lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec. Thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan bi cuc thi̱n, thilɛ mëë ti bi lony thi̱n. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ŋot kɛn kɔn wä rɛy ruacdan ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, mi ji̱ ram mi jɛ dit, go̱rɛ ji̱n bɛ subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ nɛy tin kɔ̱kiɛn. Go̱rɛ ji̱n ba bi mi nhɔk mɔ kiɛ mi ci guic ɔ kɛ ca̱ru bi jɛ gɔ̱r piny kɛ kɔr kä mi ci video ci ji̱ guic. Go̱rɛ bɛ ji̱n bi jɛ like kiɛ bi jɛ dislike ɛn video mɛ. Kɛ ɣöö jɛn duɔ̱ɔ̱p dan ɛn bɛ kulɛ cop kä nɛy tin kɔ̱kiɛn kɛ jɛ. Ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyin ɛnɛ. Ca lat ɣöö ci Nyandɛŋ ala vice president, kuäär ŋuɛ̈ni ti la mɛn kɛnɛ ŋuɛ̈ni ti la wuni, kiɛ kuäär ŋuɛ̈ni rɛy wec kä South Sudan. Ni Nyandɛŋ cɛ lar ɛn ɣöö mal ɛn ba nööŋ kiɛ min ba la̱t rɛy wec kä South Sudan. Ce̱tkɛ mëëdan ni ca jɛ tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2013. Cɛ lat ɣöö cɛ bi ce̱tkɛ mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2005, la CPA. Gua̱th ëëdan ëë kɛn South Sudan kɛn independent kɛn jɛ kiɛ kɛn cop. Cɛ wee ko ɛn mal ɛmɛ cɛ bi wä kɛ gua̱thdɛ ɛn mal dan ti naath thi̱n ce̱tkɛ min ŋa̱c jɛn ɣöö wä na kä kui̱ny gui̱ni kɛ ruɔ̱n ɛn bëë. Ɛ jɛn ruacdan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Go̱rɛ bi nyuak ni kɔ̱kiɛn, ko like kiɛ ko jɛ dislike ɛn video, ko go̱r kɔn bi ruacni bi kɛn cup gua̱n kɔ̱kiɛn. Ɛn mɛn banɛ liŋ, ca lat ɣöö ci Nyandɛŋ Garaŋ, cɛ jɛ lat ɛn ɣöö mal ɛn go̱rkɛ ɛn täämɛ, cɛ bi ce̱tkɛ mëë ca lat kɛ ruɔ̱n 2003, cɛ bi ce̱tkɛ mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2005, kiɛ mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2003, cɛ bi ce̱tkɛ mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ ruɔ̱n 2005, kiɛ ruɔ̱n ɛn cɔal kɛ CPA, mi mɔ ruɔ̱n 2005. Ɛn CPA mëëdan ëë tha̱a̱ny kɛ jɛ ca lat ɣöö tëëkɛ ti kɛn wä gua̱thdiɛn. Ɛ mal ëë ca tha̱a̱ny kɛ gua̱th ëëdan tëëkɛ ti ka̱n la̱th lät ti ci naath agree thi̱n kiɛ ci naath rɔ mat thi̱n ɣöö dee kɛ la̱th lät. Ca lat ɣöö Vice President Nyandɛŋ Garaŋ, cɛ lat ɣöö ɛn mal ëë ca tha̱a̱ny kam SPLM kɛnɛ NCP rɛy wec kä Sudan kɛnɛ wä kɛ guäthdɛ ce̱tkɛ mindan ɛn ca ŋa̱c ɛ nɛy diaal. Wa kɛn mal ɛmɔ kɛn wä kɛ guäthdɛ cɛ jɛ lat ɛn kuäär Nyandɛŋ. Nyandɛŋ Garaŋ ɛ jɛ la kuäär ŋuɛ̈ni rɛy wec kä South Sudan kɛ jɛn kɛp mɛn kɛnɛ wuni mɔ. Cɛ lat ɣöö mal bendɛ rɛy wec kä South Sudan bɛ cɛ mɛth, kɛ ɣöö ŋa̱c jɛn ɣöö rɛy wec ŋotdɛ kɛn rɔ ni liŋ, kä wec cɛ tekɛ kua̱r ti ŋuan ti ruac kɛ jɛ, ce̱tkɛ mɛn ti ŋa̱c jɛn ɣöö ti vice president ti cop kɛ dhieec tekɛ thi̱n, kɛ Salva Kiir Mayardit kɛɛl. Cɛ lat ɣöö ca mal bi la̱th guäthdɛ, kɛ luɔtdɛ kɛ ɣöö cäŋ ni mal ruɔ̱n 2005 ëë ca lat kɛ CPA ruɔ̱n 2005 ëëdan, ca lat ɣöö kɛn ɣöö guäthdɛ cäŋ ni mëë ca tha̱a̱ny. Kɛn ruany ti tɔ̱ ka̱n kɛ la̱th guäthdiɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan ëë ca kɛ go̱r kɛ jɛ dee kɛ wä kɛ jɛ. Cɛ lat ɣöö cäŋ ba mal ɛmɛ ca jɛ tha̱a̱ny gua̱th mi ca jɛ interview thi̱n kiɛ ca jɛ thiec thi̱n. Cɛ bä kɛ guäthdɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan go̱r jɛ kɛ jɛ. Duŋni ɣöö mi ci na lɔcdiɛn ca jɛ la̱th thi̱n ɛ gɔaa dee mal ɛmɔ dee jɛ nööŋ rɛy wec kä South Sudan kɛ duɔ̱ɔ̱p ëëdan go̱r jɛ kɛ jɛ. Ɛn wec cɛ tekɛ kua̱r ti ŋuan ɛn ɣöö la kuäär ɛmɔ a lar ɣöö ba liŋ ni jɛ kiɛ ba liŋ ni mɛn latdɛ ca lat ɣöö nɛmɔ pen ɛ mal ɣöö derɛ te thi̱n kiɛ dee mal derɛ te thi̱n kɛ jɛn gua̱th mi rɛy wec kä South Sudan. Ca lat ɣöö a mal South Sudan bɛ jääny ɛmɛth kiɛ bɛ liɛp ɛmɛth kɛ ɣöö wec cɛ tekɛ kua̱r ti ŋuan. Cɛ ruac ɛmɔ cɛ jɛ lat gua̱th mi ca jɛ interview thi̱n. A jɛn lɛ da̱a̱n di yi liŋ kɛ jɛn gua̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kɛ jɛn channel ɛmɛ go̱rɛ ji̱n bi nyuani kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n, thilɛ mɛ ti bi lony thi̱n. Kumɛ dee mi wee wec, thilɛ ram bi cuc thi̱n, thilɛ gan mi bi cuc thi̱n.